Cześć! Cóż, bierzemy się za demontaż tylniego koła Road King Classic 2002 rok. Zacznę od demontażu sakw i jednej z osłon oraz zdejmę sobie wydechy, bo będę robił wymianę tych wydechów, więc zapraszam. Demontaż tylniego koła. Najpierw ustawimy motocykl na podnośniku, delikatnie go sobie podniesiemy, usuniemy sakwy i wszystko to, co będzie nam blokowało dostęp do osi, a następnie będziemy dalej demontować. Zapraszam. Dobra. Podnosimy motocykl. Jak już jest stabilny, to można ściąć i jechać dalej. Pamiętajcie. Ok, odpinamy sakwy. Coś takiego. Odpinamy te klipsy. A tam zahaczymy sprężynę z tamtej strony z podkładkami i zwyczajnie wyciągamy sobie sakwę. Co zrobimy, to żeby wydostać tutaj tą oś z tej strony, musimy normalnie poluzować wydech. Ja go zdejmę, bo i tak będę go ściągał. Zdejmiemy dodatkowo tutaj tą część trzymającą sakwy. Musimy to zrobić tutaj, odkręcając te śruby. No jak to wszystko poluzujemy, myślę, że ten reling nam tu nie będzie jakoś specjalnie przeszkadzał. Z drugiej strony zdejmiemy tą osłonkę, żeby jej tu może nie uszkodzić w trakcie zdejmowania zacisku hamulcowego. I tutaj już widzę, że ktoś przede mną był. Zaznaczymy sobie miejsce, gdzie tą regulację napięcia łańcucha, żeby z powrotem już nie ustawiać tego jeszcze raz, to po prostu żeby wrócić na to samo miejsce. Żeby odkręcić oś, to należy zdjąć ten klips, odkręcić tą nakrętkę 36 mm i zobaczymy, co dalej. Tą osłonę zdejmę po prostu, żeby jej jakoś nie zniszczyć specjalnie, chociaż i tak już tutaj ma pewne uszkodzenia. Dobra, zaczniemy od poluzowania opaski na wydechu. Po pierwsze chciałbym go zdjąć, więc dobra. Tu mam nakrętkę 9/16 całą. Luzuję tak, żeby po prostu dało się wyjąć wszystko. Jest luźna lata. Teraz przejdziemy tutaj, żeby odkręcić to mocowanie. Perspektywę jakąś. Mocowanie wydechu. Tutaj mamy dwie nakręteczki na jedną, drugą calę. One tutaj są przymocowane do takiej gumy, która drgania niweluje. Ona będzie też do wymiany przy okazji. Takie poluzowanie tego powinno nam pozwolić na swobodne wyjęcie osi. O,
podkładeczka. Już mamy wydech luźny. I działamy dalej. Teraz go wyjmiemy i zrobimy to samo z drugiej strony. Powiem wam szczerze, z pierwszym gładziutko nie poszło. Zobaczymy, co tutaj nam pokaże. Popryskałem trochę takim środkiem magicznym. No i proszę, od razu inna bajka. One down. Pamiętajcie o tym, że zanim zaznaczycie sobie naciąg, to należy sprawdzić luz na pasie. Tu powinno być, tak jak widać, 3/8 cala, około 80 mm. I tutaj mamy taką skalę, gdzie już każda część to jest 1/8 i powinno być tak naprawdę naciągnięte na 3/8 cala. I w momencie, jak to sprawdzicie, jest ok taki naciąg, to wtedy sobie zaznaczacie pozycję, do której po założeniu koła należałoby wrócić nim, żeby naciąg był ok. Dobra, żeby sobie ułatwić, odkręcam ten reling. Nasadka, jedna, druga. Nie wiem, to może każdy mieć inaczej, bo kwestia, co było z motocyklem robione i kiedy. Kleiłem na taki klej antydrganiowy. Jeszcze są dodatkowo trzeba będzie to później wyczyścić, żeby znowu wkleić solidnie, żeby się nie odkręciło w trakcie jazdy, bo różnie to bywa. A jak wiemy, nasze Harley'e lubią drgania. O, jeszcze podkładeczka. O, dobra, to nam uwolni. Wszystko jak należy. Dodatkowo wykręcimy tą śrubkę, żeby wyjechać sobie. Tu już mamy wszystko pozaznaczane, żeby wrócić w odpowiednie miejsce. No, udało nam się tutaj zdemontować ten reling, ale niestety przy demontażu pękł uchwyt, który tutaj to trzymał wszystko. Zmęczenie materiału i lata robią swoje. No i trzeba będzie coś wykombinować za jakiś czas. Poszukać jakiegoś na internetach tematu, żeby to naprawić, żeby to miało ręce i nogi. No na szczęście mamy, na razie jest zimno i nie musimy jutro nigdzie jechać. Poszukamy, czy coś dostaniemy. W celu zniwelowania naprężenia na osi ja tutaj podnośnikiem sobie wjadę. Jak już będę wyciągał oś, żeby łatwiej mi było ją po prostu wypchnąć z tego miejsca, w którym się znajduje. No i będziemy działać dalej. Najpierw musimy zdjąć ten klips tutaj sobie i odkręcić nakrętkę. Zaraz to zrobimy. Ok, ściągamy klips.
Odłożymy go sobie na bok. No i teraz spróbujemy podejść tutaj do odkręcenia tego tematu. Weźmiemy sobie tą magierę, żeby było lżej. Dobra, się okazało, nie jest tak łatwo. Musieliśmy trochę cięższy sprzęt wziąć, ale już puścił. Jesteśmy w domu, ale no tutaj jest solidnym momentem to dokręcone. Już nie pamiętam w tej chwili, ale naprawdę jest grubo. Nie było lekko, ale wszystko odpowiednia przedłużka i jesteśmy w domu. Mamy nakręteczkę. Wszystko fajnie. Pilnujmy znaczków później. Teraz obrócimy delikatnie oś, tak żeby zrobić sobie trochę luzu. Koło nam się cofnie i możemy działać dalej. Tutaj ten regulator, nazwijmy to, można tylko włożyć w jeden sposób, więc tak samo go później wciśniemy z powrotem i powinno być wszystko tip-top. Będzie to wyczyścić trochę. Ok. Teraz co ja zrobię? Obecnie mam podłożone tutaj takie deseczki, bo musiałem się zaprzeć. Mogłem wcześniej najpierw odkręcić tą ośkę, jak jeszcze nie był na podnośniku motocykl, ale nic, teraz już mamy ten temat załatwiony i wypchniemy ośkę. Ja tutaj sobie przygotowałem kawałek takiego pręta. Pozwoli nam to później łatwiej manewrować. Wypchniemy nim oś, a on zostanie i pozwoli nam łatwiej wyjąć zacisk hamulcowy. Ale to zaraz, najpierw podjadę tutaj żabą, żeby było wygodniej. Ok. Wjechałem żabą. Teraz delikatnie uniosę. Na tyle tylko, żeby nie było napięcia za dużego na tej osi naprężenia. Spróbujemy wybić tą oś i przejść do kolejnego działania. Oj, sorry. Z drugiej strony mamy wszystko odblokowane, więc fajnie to idzie. Gładziutko. Widać, była dobrze przesmarowana. Wyszło bardzo gładko. Prawie całą oś wyjętą. Reling na styk, powiedzmy, ale nie jest źle. To sobie podłożymy, żeby nie było lipy. No i może tu się lepiej ustawię. Będziecie widzieć, co się dzieje po tej stronie.
Kurde, za krótkie to jest. No pręt jest trochę za krótki, ale spełni swoje zadanie. Tu musimy zwrócić uwagę jeszcze na takie tulejki dystansowe, które utrzymują koło w centralnej pozycji. Tu jest druga. Gdzieś. Ona jest tutaj między zaciskiem a piastą, a tarczą. Także teraz delikatnie sobie opuścimy i będziemy ćwiczyć dalej. Ok. Tu już widać, mamy wyjętą oś. Zdejmiemy teraz pas. Przez to, że mamy taką cienką tą ośkę, cieńszą niż oś, to będziemy mogli sobie tutaj manewrować trochę tym przód-tył, co powinno nam pozwolić w miarę łatwo zdjąć teoretycznie pasa. Jak to pójdzie, to zobaczymy. O, już Cię mamy tutaj. O, no i dobra. Pas nam zszedł. Odłożymy go trochę na bok i teraz zajmiemy się zaciskiem. Żeby trochę łatwiej nam było manewrować, ja spróbuję wyjąć te tuleje dystansowe. Właśnie najpierw z jednej strony. Nie zrobiłem tego wcześniej. Więc pierwszy raz to robię, więc się wybaczcie. Je podniesiemy. O. Troszkę. I liczymy na to, że ten spacer tutaj on wypadnie. To nie jest taka prosta sprawa, jak się okazuje. No ale nic, czekaj. Zaraz go tu musimy jakoś wyjąć. Może jak spróbuję delikatnie opuścić, to wtedy będzie mi to łatwiej zrobić. Już mam zdjęty. Już mam zdjęty. No, chciałbym całkiem... No, wyśmiałość, no to dobra. Aż to. Zwróćcie uwagę, jak on jest zainstalowany. Która strona jest na zewnątrz, a która jest wewnątrz. Dobra, może najpierw zajmę się zaciskiem jednak. Dobra, wyjąłem oś. Teraz spróbuję to na tyle opuścić, żeby wypadły te tuleje dystansowe, a nie oparło się na zacisku wszystko. Aż mało brakuje. O, jedna jest, dobra. Jesteśmy w domu. Teraz możemy podciągnąć trochę, podnieść do góry, wyjąć drugą tuleję i zająć się zaciskiem. Tak naprawdę, bo to tak to właśnie ma być zrobione. O. Wypadła i druga, także tu mamy jedną tuleję, tutaj drugą. Zacisk już się uwolnił tutaj z tej strony. No i spróbujemy go jakoś tutaj delikatnie wysunąć i działamy dalej.
No słuchajcie, nie było to łatwe zadanie. Nie wiem, koleś, który to wymyślił. No cóż, bez komentarza. Udało mi się jakoś wypchnąć ten zacisk. Teraz go delikatnie postaram się wyjąć. O, jest. Wyszedł. O, zawiniemy go sobie. Chyba klocki trzeba będzie zmienić z tyłu, bo coś bidnie. No to zrobimy to od razu. Jak już mamy wyciągnięte. A tymczasem zawiniemy, żeby tego nie tłuc za bardzo tu wszystkiego. I tym sposobem, powiem wam szczerze, udało się wyjechać. Tym zaciskiem. Tutaj jakaś guma jest, ona chyba trzyma, to taki odbojnik. Przez to nie mogłem go wyjąć, ale dobra. Jest wyjęte, klocki będą do wymiany. No i co zostało nam teoretycznie odjechać żabą. No i powinniśmy zaraz jakoś sobie z tym kółkiem poradzić. Tak myślę, mam nadzieję, że wszystko tu poszło dobrze i będzie git. Weźmiemy sobie klucza tylko innego. Uwaga. Delikatnie sobie zjeżdżamy na dół. Mamy to teoretycznie. Pyk. Wyjedziemy. Wyjedziemy. Będzie trochę. Jak się ręcznie nie zrobi. Tak jest. Dobra. No i to. Teraz chyba trochę będzie trzeba podlewarować, chociaż może bez wydechów wyjdzie, ale o, udało się. No i tym oto sposobem udało nam się kółeczko wyjąć. Nie było łatwo, zwłaszcza ten zacisk dał popalić, no ale mamy to, tu już opona jest dosyć stara i taka dość zużyta, więc wymienimy. Do następnego. Dobrze, koło mamy wyjęte. Kolejna misja to będzie wywiezienie to do wulkanizacji, żeby ładnie założyli i wyważyli. Jak to wygląda mniej więcej po bitwie. Trochę to wyczyścimy, zobaczymy co tu jeszcze z tym uchwytem zrobić. No i tyle. Przy okazji, tak jak mówiłem, wymienię klocki z tyłu, bo już faktycznie prawie nic nie zostało. Ciąg dalszy nastąpi.